fitla ka metsi nthapeng ya ka matsebatseba o kgona kwaletse ha e fitla ka metsi nna madi a somela mosanyetswanye go tlela thabeng tse pholejana ka godimo mo ba ntseng ba e fotlela malakabe ka anong e gotile mathabe e se e le teng ba e lata ba e pheta mmala bagolwana banka mmapa ya ba bona ka maso a magolo ya ba lata ya ba tshwara ya ba kwenya ha ba le tokothonyanyetsa ya ba satla le ge tswa fa o etsa lebitla kampeng e gata topo tse patswang ke family welele mathabe le fitela gapwa photso ha tata metsi ba tla ikana melong a kwa le pe a botsa kganyapa ka dihaka le botsa mokebe le ngopeng kgoshane melong a kwa le pe go lla tshepe kgaola sepogo le metakase lelelelele mathabe welele mathabe ya hata pelano kana metsi a etšha ke le batama le sa batheng le mata mathubu a tshaba kwa le pe sebata se kgwenyang ka mpeng go mawate jwale ka letse mafube hana ka mafube ha e batla letsatsi le tšhaba e thiwa magala o se bonagale o se bonagale jwale le tsuka le a kgasa bophirima ke lephoka le le bohodikgeleke e tsamaisa batho setsonye ba sabisa maoka maakgabiki a ba kena malaleng e ba ke sa togofeye ba sa ebola e mangwashe mmele ka go fela phata maphonyoko tsatsi a le tšhabele ke ntho e bonwang fela ga leodimo lesele ga le thibile ga e bonwe lelelelele mathabe kwalepe ke moloko le tseba sebopa sa kwalepe ko tlhwagiša dikganyapa ga ditlosa makhubuiše sa matamo ga fitloge fe sa mangwele tse phelang ka metsing ka go fela ya ditimeta lentle le botsae kae kwalepe ka loka lefika la tseme o sa le tsebe o sheba lefika la maboloka yegelakabe ga letuka ganong le ona go a tshabeya e kaga ke tadisa tsa mašala ba re tsose tsana di a sabetsa ka kone mokokotong wona o se wa disale banna ge ntsha matsamatingkela mogateng kwana ge sea diphadi dibosela ga tsena tsa šapang a botlhoko masapo a teng ke pala tsa metakase melong wana matokisi a dipogo batho bongata ba mpitsa dangerous ba ne poison o latela mabaka ke mommenya lete lesiba la noko ke le kwentse ke dagile metsi tlhabile ke a tlokopela botlhoko ba tsa ke a sa kofola ke re botlhoko ba ba ke a sa ka fola buka boiba ke a nyolosa ba thaba mwepa ba šaba tase moketa khoballa masapo a sa ba sabe ka kholoma ka o teng matafola ga le tlhabuda ka lope gata maloka fata sa moduana gata sefate se ata makala ko gola methapo ke tšhidisi ya kgwala banna ke pelepele ke a kgwaya ke seampa makuda ke betsa makgwasa kopeng temeka o ota magata kgala ke a diotile ko tshaba kwa lepe ke a tshepa le tse kwano di tla ota ke mathamethaleng ke a tisa tlhogiso bage thagollo a matapa kokobela ke buile le matapa a simele methapo ga thaba di bebenya